J'ai ouvert la porte de l'appartement et je l'ai vue. Enlacée dans les bras d'une autre. Mon cœur a cessé de battre. Comme si le monde s'était figé dans un silence assourdissant. Comment avais-je pu ignorer les signes? Ces regards fuyants. Ces absences inexpliquées qui hantaient nos nuits? Je m'appelle Mélina. Et à 32 ans, je vivais ce que je croyais être une vie stable à Paris. Dans le quartier animé de Montmartre. Architecte d'intérieur. J'avais rencontré Sophie il y a 5 ans lors d'une exposition d'art contemporain. Elle était galeriste. Charismatique. Avec ses cheveux blonds coupés courts et son sourire qui illuminait les soirées mondaines. Notre relation avait commencé comme un tourbillon, des dîners aux chandelles sur les bords de la Seine. Des week-ends à Deauville. Des promesses murmurées sous les couvertures. Mais dernièrement, quelque chose clochait. Sophie rentrait tard, prétextant des vernissages interminables. Et nos conversations se réduisaient à des banalités polies. C'est lors d'une de ces soirées solitaires que j'ai décidé de reprendre le jogging pour évacuer le stress. Le parc des Buttes-Chaumont, avec ses collines escarpées et ses cascades artificielles, était mon refuge. Un matin brumeux d'automne, alors que je courais le long des sentiers sinueux, j'ai croisé Isaline. Elle était l'amie de Sophie. Celle qu'elle mentionnait souvent avec une affection distante. Isaline. Avec ses origines espagnoles, sa famille avait fui le franquisme pour s'installer en France, portait en elle cette passion latine, tempérée par une élégance parisienne. Ses cheveux noirs ondulés cascadaient sur ses épaules, et ses yeux sombres semblaient porter les secrets d'un océan tumultueux. Mélina? C'est bien toi, m'avait-elle lancé, essoufflée, en ralentissant son allure pour me rejoindre. Nous avions échangé quelques mots polis sur Sophie. Sur le temps pluvieux qui menaçait. Mais rapidement, nos foulées se sont synchronisées. Isaline, professeure de littérature à la Sorbonne, parlait avec une ferveur qui me captivait. Elle évoquait Garcia Lorca. Ses poèmes imprégnés de Duande. Cette force mystique qui anime l'âme espagnole. C'est comme une danse avec le destin. Mélina. On ne choisit pas. On est emporté. Nos rencontres matinales devinrent régulières. Au début, c'était innocent, des discussions sur la vie. Sur les livres. Sur Paris qui changeait avec les saisons. Mais petit à petit, je sentais une connexion profonde se tisser. Isaline écoutait mes doutes sur ma relation avec Sophie. Sans jugement. Avec une empathie qui me désarmait. L'amour n'est pas une cage? Mélina. Il doit te faire voler. Pas t'enchaîner. Ces mots résonnaient en moi comme un écho oublié. Un jour, après une course particulièrement intense, nous nous sommes assises sur un banc, contemplant la vue sur la ville. La tour Eiffel se dressait au loin, symbole d'une romance idéalisée que je ne vivais plus. Isaline a posé sa main sur la mienne. Un geste fugace mais chargé d'électricité. Tu mérites mieux que des silences, a-t-elle murmuré. J'ai retiré ma main. Confuse. Le cœur battant. Était-ce de la trahison? Ou simplement de l'humanité? Les semaines passèrent, et les fissures dans ma relation avec Sophie s'élargirent. Elle annulait nos plans, prétextant des voyages d'affaires à Lyon ou Marseille. Je fouillais discrètement son téléphone. Hanté par la paranoïa, mais ne trouvais rien. Pourtant, l'intuition me rongeait. Isaline. De son côté,
devenait une confidente indispensable. Nous parlions de tout, de mes rêves d'enfance en Bretagne, de sa passion pour le flamenco qu'elle pratiquait en secret dans un studio du Marais. C'est une danse de feu. Mélina. Elle exprime la joie et la douleur entrelacées. Un soir, Sophie rentra ivre d'une soirée. Isaline t'a-t-elle dit quelque chose, demanda-t-elle abruptement. Je niai, feignant l'innocence. Mais son regard suspicieux sema le doute. Était-ce de la jalousie? Ou savait-elle quelque chose que j'ignorais? Le conflit intérieur grandissait. J'aimais Sophie. Ou du moins l'idée de notre couple. Mais Isaline éveillait en moi des sentiments interdits. Une attirance qui me terrifiait. Lors d'une course sous la pluie, Isaline s'arrêta soudain. Mélina. Je ne peux plus faire semblant. Sophie. Elle n'est pas fidèle. Ces mots me transpercèrent comme un poignard. Elle avoua avoir vu Sophie avec une autre femme, une artiste émergente. La trahison de Sophie me frappa de plein fouet. Mais ce qui me bouleversa davantage fut le regard d'Isaline, empli d'une tendresse qu'elle ne cachait plus. Je rentrai chez moi, furieuse, confrontant Sophie. Elle nia d'abord, puis éclata en sanglots. C'est toi qui t'éloignes, Mélina. Avec tes joggings interminables. Accusations volèrent. Des vases se brisèrent. Mais au fond, je savais que c'était fini. Le lendemain, je quittai l'appartement, emportant seulement quelques affaires. Isaline m'offrit son canapé, dans son petit appartement rue des Francs-Bourgeois. Là, dans la quiétude de ses livres empilés, nos conversations prirent une tournure intime. Elle me parla de son passé, une relation toxique avec une femme mariée en Espagne, qui l'avait forcée à fuir vers Paris. J'ai appris que l'amour vrai demande du courage, pas des mensonges. Ces mots me touchaient au plus profond. Un soir, alors que nous partagions un verre de vin rouge, nos regards se croisèrent, et pour la première fois, je sentis une étincelle authentique. Mais le destin nous réservait des tourments. Sophie, apprenant où j'étais, débarqua un matin, hurlant des accusations. Tu m'as volé ma copine? Isaline. Tu as toujours été jalouse. La scène fut chaotique, des larmes, des cris, des vérités blessantes. Isaline resta calme. Mais je vis la douleur dans ses yeux. Sophie révéla un secret, Isaline avait été amoureuse d'elle autrefois. Avant notre rencontre. Était-ce vrai? Isaline nia. Mais le doute s'insinua en moi. Ce fut le début d'une spirale de malentendus. Je questionnais Isaline, qui jurait que c'était du passé. Mais Sophie envoyait des messages incessants, semant le poison. Elle te manipule? Mélina. Réveille-toi. Mon cœur était déchiré entre la loyauté et le désir naissant. Les jours suivants furent un tourbillon d'émotions contradictoires. Installé chez Isaline, je oscillais entre gratitude et suspicion. Son appartement, imprégné d'odeurs de café fraîchement moulu et de vieux livres, devenait un sanctuaire précaire. Nous évitions les sujets sensibles, nous concentrant sur des banalités, des promenades au jardin des Tuileries, des discussions sur Zola ou Camus. Mais la tension montait, comme un orage parisien qui gronde sans éclater. Un après-midi, alors que nous marchions le long du canal Saint-Martin,
Isaline s'ouvrit enfin. Sophie ment. Mélina. Oui. J'ai eu des sentiments pour elle. Mais c'était il y a des années. Avant qu'elle ne te rencontre. J'ai tourné la page. Ses yeux, brillants de sincérité, me suppliaient de la croire. Je voulais. Désespérément. Mais les graines du doute semées par Sophie germaient. Et si c'était une vengeance, demandai-je. La voix tremblante. Isaline secoua la tête. Attristée. L'amour n'est pas une revanche. C'est une flamme qui illumine. Pas qui brûle. Cette conversation marqua un tournant. Nos joggings reprirent. Mais avec une intimité nouvelle. Isaline me montrait des coins secrets de Paris, le Père-Lachaise au crépuscule. Où nous parlions des âmes errantes comme Oscar Wilde. Sa passion pour la littérature espagnole m'envoûtait, elle récitait des vers de Lorca avec une voix vibrante, évoquant le duende qui habitait son âme. C'est cette force qui nous pousse à vivre intensément, malgré la douleur. Pourtant, Sophie ne lâchait pas prise. Elle m'appelait sans cesse, alternant supplications et menaces. Reviens, Mélina. Isaline te détruira comme elle m'a détruite. Un soir, elle envoya une photo, Isaline et elle, enlacées lors d'une fête passée. Le choc me paralysa. Je confrontai Isaline, qui admit la vérité. C'était une erreur, une nuit d'ivresse. Mais je n'ai jamais aimé Sophie comme je. Elle s'arrêta. Les mots suspendus. Cette révélation déclencha une dispute violente. Tu m'as menti, hurlai-je. Les larmes coulant. Isaline. Les poings serrés. Répliqua, je t'ai protégée. Sophie est toxique. Elle manipule tout le monde. Nous nous séparâmes ce soir-là. Moi errant dans les rues pluvieuses de Paris. Le cœur en lambeaux. Étaient-ce de la trahison? Ou simplement des cicatrices du passé? Le lendemain, je reçus un message anonyme, une adresse à Montparnasse. Curieuse et imprudente, j'y allai. C'était un café discret, où m'attendait une femme inconnue, une ancienne amante d'Isaline. Elle est dangereuse, Mélina. Elle a brisé des cœurs en Espagne, fuyant les conséquences. Ces mots, chargés de rancœur, me glacèrent. Était Isaline une fugitive émotionnelle? De retour chez elle, je fouillai discrètement ses affaires. Je trouvai des lettres jaunies, écrites en espagnol, parlant d'un amour perdu à Madrid. Mon imagination s'emballa, trahison. Secrets enfouis. Quand Isaline rentra, je l'affrontai. Qui es-tu vraiment? Elle s'effondra, racontant son histoire, une relation passionnée avec une femme mariée, qui s'était terminée en scandale. J'ai fui pour recommencer. Mélina. Paris m'a sauvée. Sa vulnérabilité me toucha. Mais le doute persistait. Nous passâmes la nuit à parler, dénudant nos âmes. Isaline avoua ses sentiments pour moi, depuis nos premiers joggings. Tu as éveillé quelque chose en moi. Pas de la vengeance, mais de l'espoir. Je restai silencieuse, partagée entre peur et désir. Les semaines suivantes furent marquées par une danse précaire. Nous nous rapprochions. Nos mains se frôlant lors des courses. Nos regards s'attardant. Un soir,
Au théâtre du Châtelet. Assistant à une représentation de Carmen opéra imprégnée de passion espagnole, je sentis sa main serrer la mienne. Les notes dramatiques résonnaient avec nos tourments intérieurs. Mais Sophie frappa à nouveau. Elle organisa une confrontation chez un ami commun. Un dîner tendu où les accusations fusèrent. « Isaline t'utilise pour m'atteindre » cria-t-elle. Isaline. Stoïque. Répliqua, non. Sophie. C'est toi qui as tout détruit avec tes mensonges. La soirée dégénéra en chaos, verre renversé. Ami médusé. Je partis en larmes, me réfugiant dans un hôtel anonyme. Seul. Je réfléchissais à mes choix. Aimer Isaline signifiait trahir Sophie. Ou du moins l'idée de loyauté. Mais rester fidèle à un amour éteint était une prison. Le lendemain, Isaline me trouva. Pardonne-moi mes secrets. Mélina. Je t'aime. Avec toutes mes failles. Ces mots, prononcés avec une intensité espagnole, me firent chanceler. Nous décidâmes de donner une chance à notre relation. En secret. Nos joggings devinrent des moments volés, chargés d'émotions. Mais le passé rôdait. Sophie, apprenant notre liaison, menaça de révéler tout à nos cercles professionnels. Tu perdras ton job, Mélina. Et Isaline. Sa réputation à la Sorbonne. La pression montait, créant des fissures. Isaline, hantée par ses démons, devint distante. Peut-être que Sophie a raison. Je suis maudite. Je la rassurais. Mais intérieurement, je doutais. Un jour, lors d'une course au bois de Boulogne, elle s'effondra en pleurs. J'ai peur de te perdre. Comme j'ai perdu tout en Espagne. Ce fut le début d'une période sombre. Nous nous disputions pour des riens. Les malentendus s'accumulant. Sophie envoyait des preuves fabriquées, des messages falsifiés. Je commençais à croire que Isaline me mentait encore. La spirale descendante s'accéléra. Chaque jour apportait son lot de doutes. Comme des nuages noirs sur la skyline parisienne. Isaline et moi vivions dans une bulle fragile. Nos étreintes chargées d'une urgence désespérée. Mais les appels incessants de Sophie, ses visites impromptues, minaient notre fragile équilibre. Un matin, après une nuit agitée, Isaline me confia un secret plus profond. En Espagne, j'ai été impliquée dans un scandale. La femme que j'aimais était mariée à un homme influent. Quand tout a éclaté, j'ai dû partir. Ses yeux, habituellement vifs, étaient voilés de regrets. Je l'écoutais, partagé entre compassion et appréhension. Et si cela se répétait, murmurai-je. Elle secoua la tête, avec toi. C'est différent. C'est réel. Pourtant, Sophie exploitait cette vulnérabilité. Elle m'envoya des articles de presse espagnole, datant de 10 ans, dépeignant Isaline comme une briseuse de ménage. Vois-tu maintenant, triomphait-elle. Je confrontai Isaline, qui admit les faits mais insista sur les nuances. C'était de l'amour, pas de la destruction. Elle m'aimait aussi. La dispute qui suivit fut dévastatrice, accusations, larmes, silence pesant. Nos amis communs prirent parti.
divisant notre cercle. Certains voyaient en moi une victime de Sophie. D'autres une traîtresse. Isaline, isolée, se replia sur elle-même, annulant notre jogging pour se consacrer à son travail. J'ai besoin d'espace. Mélina. Pour réfléchir. Seule. Je errais dans Paris, visitant les lieux de nos souvenirs, le pont des Arts, où nous avions accroché un cadenas imaginaire. Le poids des décisions m'écrasait. Choisir Isaline signifiait embrasser l'incertitude, risquer ma stabilité. Retourner vers Sophie? Impensable. Après les trahisons. Un soir d'hiver, sous une neige légère, je reçus un appel d'urgence. Sophie avait tenté quelque chose de dramatique, une overdose simulée pour attirer l'attention. À l'hôpital Cochin. Je la trouvais pâle, entourée d'infirmières. C'est ta faute, Mélina. Ton abandon m'a tuée. Ces mots, manipulatrices, me culpabilisèrent. Isaline, apprenant la nouvelle, accourut. La scène fut surréaliste, nous trois dans une chambre stérile. Les vérités éclatant comme des bulles. Sophie avoua enfin sa liaison avec l'artiste. Ses mensonges pour me retenir. J'avais peur de te perdre. Mais elle accusa Isaline d'avoir tout orchestré. Isaline, les larmes aux yeux, répliqua, non. Sophie. C'est toi qui as semé la discorde. Je restai muette, observant ce triangle destructeur. Sorti de l'hôpital, je pris une décision, m'éloigner des deux. Je louai un studio à Belleville, cherchant la solitude pour guérir. Les jours devinrent des semaines, ponctués de lettres d'Isaline, des poèmes de Lorca, des excuses murmurées. Mon Duande te cherche. Mélina. La tentation était forte, mais la peur plus grande. Un jour, lors d'un jogging solitaire au Luxembourg, je croisai une ancienne amie qui me parla d'Isaline. Elle est effondrée. Elle parle de retourner en Espagne. Mon cœur se serra. Était-ce la fin? Je décidai de la confronter. À son appartement, je la trouvai emballant ses affaires. Je pars. Mélina. Pour ne plus te blesser. Ses valises, symbole de fuite, me brisèrent. Nous parlâmes toute la nuit, dénudant nos peurs. Isaline révéla un dernier secret, elle avait été diagnostiquée avec une anxiété chronique, héritage de son passé traumatique. J'ai peur de l'abandon. Alors je fuis d'abord. Sa vulnérabilité m'ouvrit les yeux. Nous n'étions pas des monstres, mais des âmes blessées cherchant la guérison. Au lever du soleil, je l'embrassai pour la première fois. Un baiser chargé d'années de répression. Reste. Isaline. Affrontons cela ensemble. Notre relation reprit, plus forte, mais les obstacles persistaient. Sophie, remise, lança une campagne de diffamation sur les réseaux sociaux, accusant Isaline de harcèlement. La Sorbonne enquêta, menaçant son poste. Isaline, stoïque, prépara sa défense. C'est le prix de l'amour vrai. Je la soutenais, témoignant de sa bonté. Nos amis loyaux nous entourèrent,
formant un rempart contre la tempête. Un soir, lors d'une manifestation pour les droits LGBT à la Bastille, nous marchâmes main dans la main. Symbole de résilience. Mais le climax approchait. Sophie, désespérée, révéla un secret ultime, elle avait falsifié des preuves pour discréditer Isaline. Confrontée, elle s'effondra, avouant sa jalousie pathologique. Je vous aimais toutes les deux. À ma façon tordue. Cette révélation libéra Isaline de l'enquête. Soulagée, nous partîmes pour un week-end en Normandie. À Étretat, contemplant les falaises battues par les vents. Là, sous un ciel étoilé, nous échangeâmes des vœux silencieux. Pourtant, les cicatrices demeuraient. Isaline luttait avec son anxiété. Moi avec ma confiance brisée. Nous consultions une thérapeute, reconstruisant pierre par pierre. Les mois suivants furent une renaissance prudente. Paris, avec ses saisons changeantes, reflétait notre évolution. Le printemps apporta des fleurs aux Champs-Élysées. Et avec elle, une douceur nouvelle dans notre relation. Isaline et moi apprenions à communiquer. À pardonner les ombres du passé. Nos joggings reprirent. Mais transformés, des moments de réflexion partagés. Elle m'initia au flamenco dans un atelier caché du quartier latin, où la musique gitane vibrait dans nos veines. Dans Stepper, Mélina. Laisse-les s'envoler. Ces mouvements, gracieux et passionnés, m'inspiraient. Sophie, de son côté, disparut progressivement. Après une thérapie, elle envoya une lettre d'excuse, j'ai compris mes erreurs. Soyez heureuse. Ce geste, inattendu, apporta une closure bienvenue. Pourtant, de nouveaux conflits surgirent. Ma famille, conservatrice en Bretagne, apprit ma relation avec Isaline. Ma mère, catholique fervente, réagit avec horreur, c'est contre nature. Mélina, pense à ton âme. Les appels tendus se multiplièrent, culminant en une visite surprise. À notre appartement nous avions emménagé ensemble rue Oberkampf, elle confronta Isaline. Vous l'avez corrompu. Isaline. Calme. Répondit, l'amour n'est pas une corruption. Madame. C'est une révélation. La dispute fut intense, mêlant tradition française et passions espagnoles. Je défendis notre couple. Mais le rift familial me déchira. Choisis. Mélina, ta famille ou cette vie. Les mots de ma mère résonnaient comme un ultimatum. Isaline me soutint, partageant ses propres luttes avec sa famille en Espagne. Ils m'ont renié quand j'ai avoué mon orientation. Mais j'ai trouvé une nouvelle famille en toi. Ces paroles me fortifièrent. Mais la douleur persistait. Un autre choc vint, Isaline reçut une offre d'emploi à Barcelone pour enseigner la littérature hispanique. C'est une opportunité, Mélina. Mais je ne partirai pas sans toi. La décision était cornélienne. Quitter Paris. Ma carrière. Pour l'inconnu? Ou la laisser partir? Risquant la séparation? Nous débattîmes des nuits entières, pesant les pour et les contre. L'Espagne m'appelle, avec ses racines. Mais toi, tu es mon encre.
Ses yeux, emplis de duande, me suppliaient. Je craignais le changement, hanté par les échecs passés. Finalement, je refusai. Restons ici. Construisons notre vie à Paris. Isaline, déçue, accepta. Mais une distance s'installa. Elle devint nostalgique, parlant souvent de Madrid, de Séville. Le flamenco y est plus vivant, plus vrai. La tension culmina lors d'un voyage à Marseille, pour un festival littéraire. Là, Isaline rencontra une ancienne connaissance espagnole, une femme charismatique nommée Carmen. Leurs rires complices m'alertèrent. Étaient-ce de la jalousie infondée? Ou un signe? De retour à Paris? Je l'affrontai. Tu regrettes de ne pas être partie? Elle admit, parfois. Oui. Mais je t'aime. Nos disputes reprirent. Écho des tourments passés. Le point de rupture arriva un soir d'orage. Isaline annonça: j'accepte le poste à Barcelone. Viens avec moi. Où? L'ultimatum me glaça. Tu me forces la main, hurlai-je. Elle pleura: non. Je cherche notre bonheur. Je partis. Errant sous la pluie. Me réfugiant chez une amie. Les jours suivants furent un vide abyssal. Sans Isaline, Paris perdait son éclat. Puis, une révélation, en fouillant mes souvenirs. Je compris que ma peur venait de l'abandon. Sophie m'avait brisé. Mais Isaline m'avait guéri. Je l'appelai. Suppliante: attends-moi. J'arrive. Nous nous retrouvâmes à la gare de Lyon, avant son train pour l'Espagne. Mélina, s'exclama-t-elle, m'enlaçant. Je viens avec toi. Affrontons l'inconnu ensemble. Le voyage fut un nouveau départ. À Barcelone, nous découvrîmes une vie vibrante, les Ramblas animées. La Sagrada Familia inachevée comme notre histoire. Isaline enseignait avec passion. Moi je freelançais en architecture. Mais les défis persistèrent. Ma famille coupa les ponts. Et l'adaptation fut rude. Isaline luttait avec la nostalgie inversée, manquait Paris. Pourtant, notre amour grandissait, nourri de compromis. Un an plus tard, lors d'un festival de flamenco à Séville, Isaline me demanda en mariage sous un ciel étoilé. Épouse-moi, Mélina. Soyons notre propre duande. Les larmes aux yeux, j'acceptai. Notre mariage fut une célébration intime. Dans une petite chapelle andalouse, entourée d'amis loyaux. Pas de grande pompe, mais une authenticité qui reflétait notre parcours. Isaline, dans une robe fluide inspirée du flamenco, rayonnait. Moi, en tailleur élégant, je prononçais mes vœux avec une émotion profonde: tu as changé ma vie. Du jogging matinal à cette éternité. La vie à Barcelone nous transforma. J'ouvris un studio d'architecture, intégrant des éléments espagnols dans mes designs. Isaline publia un livre sur Lorca, dédié à moi. Nos disputes, inévitables, se résolvaient avec maturité, fruit de nos thérapies passées. Pourtant, le passé ressurgit. Sophie, apprenant notre mariage via les réseaux,
envoya un message congratulatoire, teinté de mélancolie. Je suis heureuse pour vous. Pardon pour tout. Ce geste ferma définitivement le chapitre. Ma famille, après des mois de silence, tendit une branche d'olivier. Ma mère appela, j'ai réfléchi. Mélina. L'amour est l'amour. Une réconciliation timide s'amorça lors d'une visite à Paris. Isaline charma tous avec son charisme. Les années passèrent, marquées par des hauts et des bas. Nous adoptâmes un enfant, une petite fille nommée Lorca, symbole de notre fusion culturelle. Élevée, elle nous unit davantage, affrontant les préjugés sociétaux avec résilience. Un jour, lors d'un jogging dans le parc Güell, je m'arrêtai, contemplant la vue sur la Méditerranée. Merci, Isaline, pour tout changer. Elle sourit, c'était écrit dans les étoiles. Mon amour. Notre histoire, riche en drame et rédemption, devint un témoignage. Isaline donna des conférences sur l'amour LGBT, inspirant d'autres. Moi, je dessinais des espaces inclusifs, reflétant notre voyage. Au crépuscule de nos vies, assises sur une terrasse sévillane, nous évoquions nos débuts. Souviens-toi de ce jogging avec l'ami de Sophie. Riais-je. Isaline. Les cheveux grisonnants mais les yeux toujours vifs. Répondait, elle a tout changé. En effet. Ainsi se clôt notre saga. Non dans la tragédie, mais dans une humanité profonde. L'amour, avec ses conflits et ses guérisons, nous avait rendues plus fortes. Paris nous manquait parfois, mais l'Espagne nous avait offert une nouvelle naissance. Dans cette tapisserie de passion, nous avions appris que les secrets, une fois révélés, libèrent, que les malentendus, confrontés, renforcent et que les décisions difficiles forgent l'âme. Notre lien, forgé dans la tourmente, était éternel.